Ech begréiss dech dann ganz häerzlech op der dësjäreger Editioun vun eiser Kiermes hei zu Klengbetten, wou een all Joer gären dohinner kënnt fir sech auszetauschen. Auszetauschen mat senge Kollegen aus dem Duerf, mee awer och mat Familljememberen, déi vläit hei opgewuess sinn, déi dann erëm eng Kéier fir dem Kiermessonnden awer erëm eng Kéier hei bei d'Famill zréckkommen, bei d'Elteren, zesummen iessen, op d'Kiermes ginn, al Frënn erëm begéinen, déi eng oder aner Spichtercher zielen aus der Vergaangenheet. Donieft hu mer awer och dëst Joer nach Aktivitéite fir d'Kanner. Mir hunn e Sculpteur, dee mat biodegradabele Loftballonen hei Aktivitéite fir d'Kanner wäert maachen.